Om Shri Annapurna Devyai Namaha. Om Shanti, Shanti, Shanti. మీకు అందరికీ సప్రేమ నమస్కారం. सभी लोगों को नमस्कार। Zordi, enn pooja espesial, abhishekam, masa abhishekam pou Shri Annapurna Devi. Anna, annam, anna vedir nouritir. Enn mama, li donn nou nouritir. Lafwa pase, mo ti pe dir ou, Parvati Ma, so lot roup, Annapurna Devi. Dan sa lemond la, personn pa kapav viv san nouritir. Nouritir, samem ki donn nou lenerzi, li donn nou lafors, li pe gard sa lekor la vivan. Si pena nouritir, fini. Pa zis nou, kanmem ki kreatir ki ena lor sa later la. San ou manze, san ou bwar delo, pa pou kapav viv. Sa zis bann gran gran yogi. Bann gran gran yogi. Ti ena enn koumsa, bien lontan, dan lenor Lind, dan lenor Lind, ti ena enn tifi, li ti bien kontan manze. Li pa enn zistwar pe rakonte sa, seki inn pase. Depi zanfan mem, tanzantan li manze, tanzantan li manze. Kouma so mama pe fer louvraz par la, li vini, li pran manze, li manze. So mama dir li, "Enn zour kan to marye, ki pou ariv twa? Mo dir twa, aret sa manier la, aret sa manier la." Sa li dan li sa, tanzantan li manze mem, manze mem. Sa tifi la ti apel Giribala. Ti res dan Uttar Pradesh. Dousman, dousman, inn ariv so laz pou marye, 15 an, 16 an, inn marye, inn ale. Letan inn al lakaz so bonom, labitid la, li la, li bizin manze, li bizin manze mem. So belmer inn al remarke. Li manz plis ki bizin, e tanzantan li manze. Giribala. Finalman, belmer la dir li, "Be, to'nn marye, to'nn vini zis pou manze isi. Louvraz to pa fer?" Li dir, "Non, louvraz osi mo fer, montre mwa louvraz." Kanmem sa, enn zour belmer la telman inn agase ar li. Li dir, "Be, to mem to pou manz enn mwa so rasion. Me kouma nou ki nou pou manze, to bonom ki pou manze?" Inn maltret li, move kalite maltrete, zoure, maltret li. Finalman, li dir avek belmer la, "Be, otan ou pe maltret mwa akoz sa tigit manze la, apartir zordi mo pa pou manze. Mo pa pou manze." "Ya leta, manze to pa pou manze. Sa kantite manze ki to manze la, tout lazourne nek to manze. Twa pa pou manze?" Dir, "Non, apartir zordi, mo aret manze, aret manze, aret manze." Ale tou. Sa tifi la, telman sa inn fatig li, larivier Ganga ti bien pre. Li al dan bor larivier Ganga, inn asiz dan bor larivier la, pe get sa larivier la, He Ma, he Ganga Ma, kouma mo pou fer? E mo'nn fini dir mo belmer aster mo pa pou manze apartir zordi. Kouma pou fer?" Inn asiz laba demi zourne, fin pe fatig li. Selman li dir, "Aster apar twa, pena personn, pena personn." Inn res asize, asize, asize. Lerla mem, enn sadhu, enn swami, yogi, long labarb, long seve, preske touni net, li sorti depi lor montagn Himalay, inn desann, vini, li tous so latet, li dir, "E beti." Li fer koumsa, li gete, li dir, "Wi, Swamiji." Li dir, "To'nn plore for, telman to'nn plore, to pe dir Bondie, to pe dir Ganga Ma, be, sa mo lavi aster, ki mo pou fer, mo'nn fini dir mo belmer mo pa pou manze. Be, Ganga Ma mem, Parvati Ma mem, Shivji mem inn anvoy mwa, samem mo'nn vinn get twa." Li dir, "Mo bien kontan ou'nn get mwa, donn mwa enn benediksion, montre mwa aster ki mo pou fer, ki ena kik solision ki mo pa pou manze mem aster." Li dir li, "Wi, akoz samem mo'nn vini la. Me selman, to bizin swiv seki mo'nn dir twa." Li dir, "Wi, mo pou swiv tou seki ou dir mwa." Lerla mem li larg li enn teknik. Kone bann yogi, zot ena bann teknik kouma pou pa manze. Pa manze, an dot mo, ou pe manze, nou. Sa respirasion, sa ler ki nou respire la, sa osi enn nouritir, sa. Aster bann yogi, zot ena bann teknik kouma pou pa manze. Ou kone, dan nou lekor, sirtou nou latet, nou latet ena enn plas ki apel sa Bindu Chakra. Sa Bindu Chakra, si ou konn ouver li, atraver sa Bindu Chakra la, dan nou latet la, ou gagn ou nouritir direk depi dan lespas, depi dan lesiel. E ou respir li parey kouma nou pe respir par nou nene koumsa. Nou respire, nou pe pran respirasion, koumsa mem vinn direk la. Ou respir li, ou kapav reste san manze. Sa inn montre li sa teknik la. Inn extra kontan, li dir, "Pratik sa, pratike, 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 ale mem." Inn pratike, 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 sa yogi la inn ed li. Finalman, aswar, li retourn lakaz. Letan li retourn lakaz, so belmer, so bonom, zot tou inn per. Li dir, "Be, ki'nn ariv li, pa'nn al zet so lekor par la?" Alor, la, inn vini, so belmer pe atann, taler li pou al manze. Inn ariv 8 er, 9 er, li pa manze mem. Li al dormi koumsa mem. So landime, belmer pe atann. Be, oke, sirman inn al manze par la. Gramatin, li pa pou manze. La osi, li pa manze. Li ale, so belmer dir li, "Be, to pa pou manze?" Li dir, "Non, ou pa'nn dir ou, mo pa pou manze apartir zordi." Sa madam la res pa manze koumsa 57 an. 57 an, li pa manze. Enn zistwar ki pe rakont ou, Giri Bala, e dan lenor Lenn, enn gran swami, li apel Yoganand Swami. Mo pa kone si ou deza lir so liv. Sa Yoganand Swami, li, li finn rakont enn tipe lavi sa Giri Bala, parski li ti al zwenn li. Li dir, "Mo'nn tann dir ena enn madam dan sa landrwa la, inn aret manze." Kan li al get li, inkrwayab. Lerla li pe rakont so lavi avek sa swami la, kouma inn aret manze. E ziska so dernie respirasion, inn vinn enn vie bonnfam 90 an, li pa'nn manze mem. Ena konbien dimoun al dir li, "Be, bon, aret sa koler la, manze." Li dir, "Non, aster mo pa pou manze mem." E so lafors tou parey, li fer so louvraz tou parey, me inn aret manze. Me sa, bann yogi, zot ena sa teknik pou pa manze. Me an zeneral, tou dimoun Nou, bann dimoun ordiner, nou bizin manze pou nou viv. Selman pou nou manze, pou nou viv, wi, nou manze pou nou viv, dapre nou Ayurvedic, li dir ou ena trwa disiplinn ki enn dimoun bizin swiv zafer nouritir. Nimero 1, mit bhuk. Mit bhuk vedir manz tiginn. Manz tiginn. Si enn dimoun oule viv boukou bann ane, an bonn sante, li ena enn long vi, li bizin manz tiginn. Ok. Li bien bon, nou bizin manz tiginn. Aster pa zis tiginn. Mit bhuk vedir manz tiginn. Hit bhuk. Hit bhuk. Hit vedir fer ou dibien. Mit vedir tiginn. Hit vedir li pou fer ou dibien. Enn nouritir ki fer nou dibien, sa kalite manze la, nou bizin manze. Aster Ayurvedic dir ou sa hit bhuk la ki ete. Sa manze ki fer ou dibien la ki ete. Samem, dan Srimad Bhagavad Gita, Sri Krishna osi inn dir, yukta ahar viharasya, yukta cheshtasya karmasu. Yukta ahar, enn manze korek, enn manze dile, delo, legim, fri, grin sek. Me selman first class manze, li fri. Sa ki apel hit bhuk, ki li fer nou boukou dibien. Get lamem la, ou pe trouve sa mama la, li pa ena atas laviann pwason ar li pou manze. Ou trouv ena har laviann ouswa pwason, so har dan so likou? Non. Parski sa, li pa nouritir mem. Pou nou indou, pa apel li nouritir. Kanmem, nou bann dimoun pe manz li. Sa, nou pa kapav pas enn lalwa koumsa. Hein? Nou pa kapav obliz kikenn, sa so gou. Me selman sa ki nou kiltir. Alor, sa apel hit bhuk. Trwaziem aster, rit bhuk. Rit vedir enn manze avek ou laswer. Ou pa enn manze enn kokin, enn manze ki enn kokin. Kikenn pe pase dan karo koumsa, li trouv enn melon dous. Enn kokin melon dous, melon dous, li amenn lakaz, tou dimoun pe manze. Ou kone ki kalite pese sa, ou pe partisipe dan pese. Li pa enn manze prop. Li kapav legim mem, li kapav fri mem, me li pa enn manze prop, pa kokin. Alor, enn manze, lamem ki ou trouve dapre nou sastra, dapre nou liv sakre, kan ou manz enn manze, ou bizin kone kisannla inn kwi sa. Kouma inn gagn sa manze la? Eski mo pe manz enn manze prop? Samem ki apel rit bhuk. Me nou pa rann kont, nou. Nou pa rann kont. Lamem kan kikenn, enn swami, enn yogi, enn dimoun ki li pe pran li sever koumsa, li dir, li pa manze kot mwa. Ena konbien bann rezon deryer sa, parski nouritir, nouritir, li enn zafer bien, bien sakre sa. Annam parabrahmam. Nouritir Bondie sa. Nouritir li sakre sa. Ek si nou konn pran enn nouritir prop, nou pran li tiginn, nou pran li bon nouritir, e sa nouritir la, nou kone ki li prop, dimoun la pa enn kokin, dimoun la inn kwi li avek boukou lamour. Dapre nou sastra, li dir ou kan ou dan lakwizinn, ou pe prepar sa nouritir la, ou bizin fer kirtan, bhajan, pronons bann mantra, ou bizin fer jap mantra, lerla ou pe kwi ou manze, ou pe prepar ou manze. Aster, si ou pe sant, ou kone ki sante. Ou pa bizin dir. Ou pe fer ninport. Ou pa, kikenn inn vinn ar ou, pe koz avek ou, ou pe kontray ou prosin, Ou pe fer koler e ou pe prepar sa manze la. Aster, sa manze la, ena enn move lenerzi ki pe rant ladan. E samem ou donn bann bhakt pou manze. Be sa li detourn lespri sa dimoun la. Pou bann dimoun ordiner, li pa fer nanye. Me pou bann dimoun seki pratike, li gagn problem. Pa zistwar, pa ditou, seki inn arive dan Lenn, enn swami ti pe rakont so lexperyans. Be, li inn al kot kikenn e li inn manze. E sa manze ki li inn manze la, kanmem li inn manz legim, me legim la ti kokin, tel zafer ti kokin, li inn pran sa, li inn manze. Korek. Apre, li inn al kot lerwa. Li inn al kot lerwa. Lerwa, kan li trouv enn swami, enn yogi, li inn bien kontan, li inn bien resevwar li. Alor, li dir li, be, dezene. Li dir li, non, swami la dir, mo fek manze, mo vini, non. Li dir, be, zisteman, pa bizin dezene, pa de problem, be, nou prepar enn zoli kheer, payasam. Payasam la, kheer. Be, nou prepar enn zoli payasam, be, manz enn tigit, li dir, wi, sa mo kapav manze. Ou kone lerwa, li ena bol lor, kwiyer lor. Li pran sa, li vini. Li ofer li. Li pe manz touzour. Be, lerwa la dir, be, manz touzour, swami dir, mo pe vini la, mo la mem. Swami la fini manze, li dir, bol la, mo pa pou kapav kokin, parski li pou fini dekouver. Be kwiyer la, li enn ti kwiyer sa, e li lor. Kokin li. Alor, fini manze tou, bol prop. Li pran kwiyer la, nek kasiet li dan so dhoti. Lerwa la, apre enn 5, 7 minit, lerwa inn vini, asize. Korek. Li bien kontan, li dir lerwa la, korek, aster, kheer la extra bon, bien bon, korek. Li dir, wi, swami dir, bien kontan ou'nn vini, kan gagn lokazion, vini koumsa. Li dir, wi, li ale. Apre 2, 3 zour, letan sa lot manze la, li pe al normal, li pou fer so bezwin, li pou al twalet, sa manze la pe ale la. 3, 4 zour, enn semenn, pa kone komie zour. Letan sa lot manze la pe ale, li pe pran fri dan bwa, li pe manz manze, manz manze. Lot la la inn ale, sa lot manze, seki pa prop la, inn ale. Sa lot manze, seki inn fek manze so fri, delo, tousala, inn lav tou, inn ale. Aster, kan so lespri inn vinn prop, li dir, e, me kwiyer lor kifer kot mwa? Kot sa pe la? Mwa, mo enn dimoun ordiner, kwiyer lor. Ebe, panse, panse, li dir, a bon? Me sa mo ti kokin sa kot sa lerwa la, me mwa mo'nn kokin. Mwa, kouma mo'nn kapav kokin? Panse, panse, li dir, be mo'nn manz enn move manze kot entel sa. A bon, samem ki detourn mo lespri. Toutswit, li pran sa kwiyer la, galope al kot lerwa. Li dir lerwa, eskiz mwa, mil eskiz. Lerwa, lot zour la, mo ti vinn kot twa, to'nn donn mwa kheer pou manze. Li dir, ayo. Lerwa dir, mo bien kontan ou'nn vini. Li dir, wi, ou bien kontan. Mwa, problem lor mwa. Be, kwiyer la, mo'nn kokin kwiyer, mo'nn ale. Swami dir, ou pe zwe la, ou pe fer joke. Me lerwa pa krwar, parski li enn swami, li renonse net. Kwiyer, kouma li pa kokin? Li dir, non, mwa mem mo'nn kokin, krwar mwa, mwa mo'nn kokin. Li dir, kouma inn ariv sa? Lerla li explike, tel zafer inn arive, akoz sa mo lespri inn detourne, sa lot lafami ki'nn fer mwa manze, bann voler sa. Sa move vibrasion la inn rant dan sa nouritir la, inn detourn mwa mo lespri, vwala, mwa mo'nn kokin. Lerwa dir koumsa, be pran lor, pran kwiyer lor la, li pa afekte nou. Li dir, non, non, mwa ki mo pou fer avek lor? Sa, to kwiyer sa, pran to kwiyer. Sa bann zistwar pe rakonte, pe explike. Mo pe dir ou lexperyans, zordi inn prouve Yatha annam tatha manam. Fason ki ou nouritir ete, samem fason ou lespri osi pou ete. Parski tou manze ki nou manze, li vinn disan, li pou devlope, li pou vini, finalman, li pou vinn ou lespri. E si ou manz enn manze prop, definitivman ou lespri prop. Si ou manz enn manze pa prop, ou lespri fini tchann-tchann. Enn zafer serye nou pe koze, Annapurna Devi, sa mama la, seki konn so valer, Parvati Ma sa lot roup sa. Seki extraordiner dan nou Hindu dharma, dan nou liv sakre. Sa Bondie la mem, li dan konbien roup? Tvameva mata cha pita tvameva. Tomem mo mama, tomem mo papa. Si nou dir tomem pou sa Bondie la, ou aksepte li kom mama, li mem mama. Li mem donn nou nouritir, li mem inn donn nou sa zoli lekor la, li mem donn nou tou lor sa later la. Me selman, linn donn nou bouddhi osi dan enn roup kouma Gayatri Mata, Saraswati Mata, inn donn nou bouddhi. Nou itiliz sa bouddhi la pou nou fer bon travay. Mo bien kontan pou invit ou pou koumanse sa semenn la, se enn zoli semenn, enn zoli semenn, sa semenn la. Li koumanse ar zedi, le 6. Le 6 la, samem sa zedi la, nou pe fer nou abhishekam pou Gayatri Devi, touzour apartir 3 er. Vandredi, le 7, vedir vandredi devan nou la, apartir 10 er, nou ena enn espesial pooja pou Gayatri Mata mem. Ek 4 er dan lapremidi, vandredi le 7, 4 er dan lapremidi, nou pa pou tro long, 4 er a 5 er, espesial pooja pou Gayatri Mata. Samdi le 8, sa samdi devan nou la, lematin, parey, 10 er, so pooja, ek mo pou dir ou pa rate, lerla dan lapremidi, ankor espesial pooja apartir 4 er. Vedir vandredi a zedi, wi, abhishekam sa pou ena apartir 3 er, me mo pe dir apartir vandredi, espesial pooja pou Gayatri Devi, 10 er a 4 er. 10 er, enn ti res, enn ti poz, apre dan lapremidi, 4 er. Samdi, touzour parey, 10 er, premie ler pooja, e dan lapremidi, 4 er mem. Samdi, mo fek dir ou, lerla dimans la espesial. Sa, tou lokazion, tou dimoun pou gagn lokazion, nou pou fer enn prosesion isi, depi isi pou al ziska kot larivier, laba ena Gangama, fer pooja Gangama, setadir pou amenn so lota delo, mounta delo, gagra delo, binde, pou vinn devers lor Gayatri Mata, pou fer so espesial abhishekam. Me tou bann manm seki pou partisipe, amenn zot lota, zot gagra, zot mounta pou partisipe, pou amenn zot delo, e zot naivedyam, zot prasad naivedyam pou charao. Ek mo ti pou fer enn lapel, nou ena, oubliye zedi, sa pou ena so abhishekam mem, mo fek dir, mo pe repete, pou ena de ler pooja vandredi, de ler pooja samdi. Mo ti pou bien kontan gagn yajman. Nou pena yajman ziska ler. Kik fami parmi ou, ou kapav vini partisipe avek ou fami, ou pran enn tour, ou yajman, ou mem debout, ouswa ou asiz dan pooja la, li pou enn gran zafer sa. Ou rant an kontak ar nou avek mo bann pandit poojari isi. Ek le 9, dimans prosin, espesial pooja, sa ou pa rate ditou, dir ou bann kamarad, bann fami, fer enn manier vini e partisipe dan sa gran pooja la. E tou dimoun pou gagn lokazion rant kot Gayatri Devi andan. Sa plas la, zis pandit poojari ki rantre, ou kone. Me pou sa zour la, pou dimans prosin, tou dimoun pou rant andan, zot fer zot abhishek avek zot lame. Vwala, e ou amenn boukou fler, boukou fey betel, boukou dile, seki ou kontan, ou amene. Ou amenn ou lalanp ater osi. Mintnan nou debout, nou fer. Shan no astu dvipade, shan chatushpade, Shri Annapurna Devyai namaha, ananda mangala karpura niranjanam sandarshayami, nirajananantaram shuddhachamanyam samarpayami. Annapurna Devi ki, Annapurna Devi ki.